Halo, assalamualaikum. Selamat pagi. Baru bangun tidur jam segini. Jadi kesibukan saya kalau bangun tidur yang dicari ini ngopi. Ngopi dulu. Habis ngopi, saya nggak langsung ke kandang burung. Saya kesibukan saya ada nih, saya ada momongan baru. Nah, jadi buatnya ini dulu nih. Ini buat ini campuran fur ya. Ini fur babi saya campur sama ini. Buat apa ini? Nah, ini momongan saya yang baru. Nah, ini momongan saya. Baik, sini lihat sini. Nah, lihat apa nih? Momongan baru nih, ini panen pertama, keluar mata merah. Ini namanya love buat ntar sini mundur dulu dikit. Nah, tak kasih makan ya. Nah, ini yang masih kecil nih, kasih makan yang masih kecil dulu. Ada yang gede nih minggir lo. Nah, kamu yang gede. Nah, nih momongan baru kita melihara burung lobet nih, keluar mata merah. Nah, yang ini baru mau kita kasih makan ya. Oke. Nah, ini makannya. Ini campuran fur. Langsung gampang. Ternyata nyuapin lobet tuh gampang. Nah, kayak nyuapin bayi nih. Bentar lagi kayak makan bubur. Kalau orang nih makan bubur kacang hijau. Pagi-pagi makan bubur kacang hijau. Kalau lobet pagi-pagi makanya bubur fur. Nah, oke, udah kenyang. Cepet kan? Udah kenyang nih. Nah, udah kenyang. Ini ya, ini yang nyenengin ini saya nyuapin burung ini sejak burung ini umur 5 hari. Jadi burung ini netesnya kalau nggak salah tanggal 12. Berarti udah sebulan nih hari ini nih. Pas tanggal 12 itu 12 kurang berapa hari berarti hari ini ya. Nah, ini netes tanggal 17 Agustus kemarin ini saya angkat dari induknya, saya lolos sendiri. Nah, ini sekarang udah gede begini ya. Udah gede segini. Ini buat kesibukan selain ngurus burung nih bos. Asik juga ternyata main lobot ya. Nah, kita kasih makan dulu ya. Masuk ya. Makan cepet ya. Ini ilmu ini walaupun begini, karena ini sih pun pertama kali saya baru belajar nyuapin lobet. Ternyata dua-duanya hidup semua. Bukan saya nggak mau berhenti main burung, tapi saya ingin punya hobi lagi selain hobi burung, hobi melihara lobet. Nah, burung tetap jalan, tetap tiap hari
kita lelang burung, tapi lobet pun saya juga ternak. Oh, udah kenyang nih kan, cepet kenyang kan. Oke. Mudah-mudahan ini jadi hiburan yang menyenangkan. Kadang-kadang di rumah daripada nggak ngapa-ngapain, lah kesibukannya, kesibukan ngerawat burung lobet juga. Nah, ini lobet ini keluarnya mata merah nih, 2 ekor mata merah. Jadi kalau istilahnya, kalau pemain lobet namanya dapat jackpot. Padahal saya baru pertama kali loh karena lobet, nggak tahu saya dapat langsung keluar yang begini. Ini namanya rezeki orang baik hati. Oke. Itu aja. Nanti ketemu lagi di video-video saya yang lain, entah itu soal burung dara, entah itu pengiman burung, entah itu lobet. Ketemu lagi di video selanjutnya, dan akan saya kasih tahu cara-caranya merawat lobet. Kalau burung dara udah pada tahu kan. Nah, ini pun barangkali ada yang senang lobet, ya inilah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam guyub rukun bos.